Begréissen Iech ganz häerzlech hei fir eng Kéier duerch Tour duerch eis Gemeng ze maachen. Dir sidd hei um Schoulcampus. Ech weess elo net, wou Der alleguerten hierkommt, ob Der vu Kiele sidd, vun Ollem sidd, vu Keespelt sidd oder vun Nouspelt. Dat gesi mer den Owend. Ech mengen, mir schwätzen den Owend e bësselche mateneen. Dofir si mer hei, Iech Impressiounen ze ginn. A wann Dir herno Froen hutt un eis, oder och elo selbstverständlech, kënnt Der déi selbstverständlech stellen. Dofir si mer hei, dofir maache mer dat. Mir wëllen Iech eis Gemeng, déi Der jo erausgewielt hutt fir ze wunnen bei eis, nach e bësse méi am Detail virstellen. Hei ass d'Schoul, Sportshal, aalt Gebai. Mir soen aalt Gebai, dat war dat éischt wat mer haten. Dat steet net méi ganz laang. Mir sinn amgaang an der Gemeng ze plangen, fir dat ganzt Gebai nei ze maachen an dat kënnt dohinner stoen. Dat do gëtt alles ewechgerappt an da kënnt e ganz neit Gebai hin. Esou wäit si mer nach net, mee mir schaffen drun. Et wäert awer vläicht, wa mer Chance hunn, d'nächst Joer schonn ugoen. Da steet nach just dat do an do ass eng eidel Plaz. Mee dat gesi mer herno, wa mer ronderëm ginn. Wéi gesot, et dauert ongeféier eng gutt dräivéiert Stonn, eng Stonn, da si mer fäerdeg mat eisem Tour, wou mer ronderëm ginn. An dono gi mer op d'Gemeng. Dir wësst, datt mer d'lescht Joer, 2015, eis Gemeng am Abrëll ageweit hunn. Da maache mer e klengen Tour duerch d'Gemeng, da gesitt Der déi och emol eng Kéier. Ech mengen, déi meescht vun Iech hu se eréischt eemol gesinn, dat war ënnenan, wou Der Iech ugemellt hutt. Da gi mer do ronderëm, awer ganz zum Schluss kritt Der da vun eis, offréiere mer Iech e klenge Pättchen an da schléisse mer deen Owend ganz gemütlech bei enger flotter Diskussioun, huelen ech emol un, of. Da kënnt Der nach Froe stellen, kënnt Der d'Leit méi no kenneléieren, kënnt Der mat all eise Leit schwätzen, wann Der Froen hutt, kulturell, sportlech oder vun de Schoulen. Zéckt net, dofir si mer hei, dofir gëtt deen Owend organiséiert a mir sinn och frou, datt esou vill Leit op eis Demande geäntwert hunn, fir Iech kënnen Är Gemeng, Är nei Gemeng, eis Gemeng Kielen virzestellen. Qu'est-ce qui vous plaît un peu dans la commune? Moi je trouve que le dynamisme est assez incroyable pour un village de cette taille-là, avec des moyens vraiment remarquables et surtout une vision d'avenir. Ça c'est quelque chose qui est impressionnant de mon point de vue. Voilà. Je trouve que c'est une commune qui a de nouvelles structures d'accueil au niveau des écoles et l'organisation même de ces soirées qui montre qu'il y a un intérêt pour les nouveaux arrivants et une bonne initiative. Um, we, we very like uh, the atmosphere in, in the village. It's, it's, I think it's the right size, not too big, not too small, and, and everything seems to be very tidy, very, very clean, very friendly. Yeah, so we, we, we very like the place. Very the forest around Kelen, yeah, it's very well built. So. And also the, the school and, and the official buildings and, and so on. What, what do you think about it? I think they are very new and uh, I think the kids must be very happy to play and learn lots of new things. Ma dat eng flott lieweg Gemeng ass, wou ee wierklech och alles huet, Apdikt, Dokter, Zänndokter, Epicerie, e gudde Bäcker a bon e flotte Schoulcampus. Wéi gesot, alles, alles tiptop hei. Jo, alles ass gutt hei, soss wier ech net heihinner komm. Mee ech sinn awer op Dondel plënneren ech, jo, voilà. Et ass alles schéin hei, tiptop an e schéinen Empfank, voilà, alles an der Rei. Kreesch, d'Villa Kunterbunt, jo déi ass ampart flott an déi Rescht Précoce zu Olm och elo relativ an déi Rescht kennen ech nach net esou. Bon moi j'aime bien la commune de Kellen aussi parce que l'environnement ici il y a assez de place pour tout le monde, assez de de vert, de verdure et tout ça. Et aussi j'aime bien cette soirée. Je trouve que c'était une très bonne idée d'accueillir les nouveaux résidents ici de Kellen. Je trouve ça c'est très chaleureux. J'aime bien cette idée. Un mot sur le trafic? Il faut pas, il faut pas circuler pendant entre 8 heures du matin jusqu'à 10 heures, jusqu'à 9 heures. Et après, après 4 heures et demie jusqu'à 6 heures le soir. C'est catastrophique. Il faut trouver une solution. Et le train, le train ne va pas donner cette solution-là. Ça nous plaît beaucoup, c'est pour ça qu'on a choisi. Et euh, la soirée, euh, moi ça m'a plu parce que ça donne envie de découvrir. Il y a des choses à découvrir, des choses qu'on ne connaît pas plus euh, encore, parce qu'on est des nouveaux résidents. Donc ça donne vraiment envie et félicitations pour euh, l'organisation et l'accueil. Jo, wat mer ganz gutt gefält, ass déi innovativ Projeten, déi nei, déi hei entstanen gesinn, well ech d'Gemeng och kenne vu fréier. Ech hu viru 15 Joer Badminton hei gespillt an ech spillen mëttlerweil erëm Badminton. An ech hunn awer gesinn, datt mëttlerweil ganz vill an der Gemeng entstanen ass, wéi och déi ganz Maison relais, déi ganz Struktur, déi ganz Siten, wéi se amenagéiert ginn, wéi se gruppéiert ginn zesummen, och wéi d'Gemeng, wat de Potenzial nach drustécht, wat se nach vu Projeten ausbauen. An jo, ech si mol iwwerrascht, wat an den nächste Joren nach esou geschitt alles vu Projeten hei an der Gemeng. De leschte véierten Oktober koum d'Francine Closener, Staatssekretärin am Wirtschaftsministère, op Grass, fir déi nei Aktivitéitszon Zaro anzeweien. De Kielener Schäffe Lucien Koch ass Vizepresident vum interkommunale Syndikat, deen déi Zone d'activité de la région Ouest geréiert. Fir d'Bändchen duerchzeschneide waren och d'Buergemeeschtere vun 3 Syndikatsgemenge komm, Guy Scholtes vu Kielen, Gilles Roth vu Mamer an Jean-Marie Wirth vu Stengefort. Ech muss soen, ech sinn haut ganz frou a ganz stolz a ganz houfreg, fir kënnen ze soen, mir hunn den Challenge gepackt. Virun zwee Joer hutt Dir, d'Madame Statssekretärin, an ech selwer mam Bagger nach hei gespillt, fir den éischten Coup de pelle ze maachen. An haut kënne mer soen, den Challenge ass gepackt ginn. Mer haten zwee Joer geplangt, fir déi Aarbechten ze maachen, Infrastrukturaarbechten, a mir hunn et gepackt. Se si fäerdeg. Mir waarden op d'Entreprisen, déi elo heihinner kommen. An et ass eng ganz flott Zon ginn. Déi Zon war awer nëmme méiglech, fir och an dem Délai fäerdegzestellen, aus dem ganz einfache Grond, well mer eng ganz flott a konstruktiv Zesummenaarbecht hunn mat alleguerten deenen Acteuren, déi hei matgehollef hunn. Innerhalb vun zwee Joer ass, wann ech esou däerf soen, aus enger Kouwiss eng flott Infrastruktur gemaach ginn, wou plus ou moins 65 Entreprisen sech kënnen nidderloossen. Elo ass et och un eis, mam Zaro zesummen, fir dës Zon ze beliewen. Bon, den Zaro ass geplangt ginn, wéi gesot, an enger ganz ekologescher Visioun. Dat gesäit een och um ganze Site. Ech mengen, déi ganz Gréngfläch huet eng plus ou moins Superficie vu 4,41 Hektar. An et ass en, wéi gesot, e Bassin de rétention do ënnen, deen ass eenzegaarteg momentan hei zu Lëtzebuerg, innovativ an och ganz flott. Déi ganz Mëttelsträif vum Zaro ass nit nëmmen eng flott Erhuelungsgebitt fir déi Leit, déi hei schaffen, nee et ass och eng Plus-value fir déi Leit, déi hei wunnen. An ech muss Iech soen, esou schnell wéi et hei gewuess ass, déi Zon hei ass jo innerhalb vun zwee Joer entstanen, esou schnell wiisst och dat Duerf Grass. Momentan wunnen zu Grass 87 Leit. Ech soen Iech nit, wéivill dass der an 5 oder 10 Joer hei wunnen, well mir hunn zwee PAPen, déi um Instanzewee sinn. Deen ee ass gëtt scho realiséiert a mir wäerte ganz sécherlech hei dat Duebelt, wann nit dat Dräifacht direkt hunn. D'Zon hei huet 21,36 Hektar, wouvunner 17,37 Hektar fir d'Entreprisë sinn. An déi kënne sech op 65 verschidde Parzellen nidderloossen, mat Gréisste vun 11 Ar bis 120 Ar. Haaptsächlech sinn et artisanal Betriber. Vun deenen 78 Entreprisen, déi de Comité vum CERO statuéiert huet, dass se eligibel si fir heihinner ze kommen, kënn ech Iech soen, dass awer e ganz interessante Chiffer do ass, an zwar 32 vun deenen Entreprisë kommen aus de Gemengen, déi Member si beim CERO. Dovunner sinn 10 Entreprisë vu Stengefort, déi heihinner kommen, 9 vu Käerch, 6 vu Mamer, 4 vu Kielen, zwou vun Habscht an eng vu Garnech, déi hei Plaz brauchen, fir sech weider ze entwéckelen a fir hei kënne flott ze schaffen. Bon, de Präis fir d'Entreprisë, mengen ech, kennt Der. Mir froe 15.000 Euro den Ar, en Droit de superficie vun 30 Joer mat enger Reconduction tacite an dann 150 Euro pro Ar fir den Entretien, dat awer indexgebonnen ass. Eppes wat awer och nach innovativ hei ass an där Zoning, dat ass, mir sinn am gaangen e Parkhaus ze plangen. E Parkhaus mat 390 Plazen, Stellplaz fir Autoen, well mer verschidde Zoninge kucke gaange sinn an do hu mer erausfonnt, dass iwwerall deen nämmlechte Problem ass, nämlech déi Leit, déi dohinner schaffe kommen, komme mam Auto an do sinn dann Esou vill Autoen, déi op dem Strooss stinn. Mir wollten dat nit. Mir wëllen eng flott Zoning hei hunn. An duerfir huet de SARO sech decidéiert, fir e Parkhaus opzeriichten. An et ass esou, dass mer och do frou sinn, fir mat der Ekonomie zesummen do e Pilotprojet ze maachen, och mat engem Prefinanzement. Am Numm vum SARO wënsche mir alleguerten den Entreprisen op jidde Fall bonne Chance. Gutt Geléngen an wéi gesot e flotte Start hei op dem Site. Dir wäert gesinn, mir wäerten eis ganz sécherlech geschwënn erëmgesi fir déi eng oder aner Entreprise hei anzeweien. Parallel zu den Arbeiten hier auf diesem in diesem Industriegebiet wurden auch Arbeiten in Gras selber durchgeführt, unter Regie auch von der Gemeinde, auch für Regenwasseranschluss, Schmutzwasser, aber auch für die Stromversorgung von der Saro. Beleuchtung. Beleuchtung ist äh,. nicht nur eine sparsame LED-Leuchte hier genutzt worden, um auch Energie zu sparen, aber wir werden auch ein intelligentes Steuerungssystem äh, einbauen, damit man in den Schwachzeiten zwischen 22 Uhr und 5 Uhr morgens, ich meine, das kennt so jeder auch von seinem Wohngebiet, nachts äh, brennt die, Leu brennt die Straßenleuchte, aber es ist keiner mehr auf der Straße. Also werden wir hier nicht die äh, Beleuchtung ausmachen, aber runterfahren, runterdimmen, dass doch noch eine Grundbeleuchtung da ist und auf Bedarf, wenn zum Beispiel ein Auto in die Sonderaktivität reinfährt, dass dann die Beleuchtung auch noch mal hochfährt, ja? dass diejenigen, die dann reinkommen, auch volle, volle Sicht haben, würde man mal sagen. Dadurch, durch dieses System kann man dann auch noch mal so bis zu 30 Prozent Energie in einem Jahr sparen. Ein Highlight ist auch, und da kommen wir jetzt dazu, ist auch der, der Teich. Man weiß gar nicht mehr, wie man es nennen soll, weil ursprünglich ist, war es ein Regenrückhaltebecken. Also Luxplan hat der Saro vorgeschlagen, die, sich nicht nur um die Rückhaltung von dem Regenwasser zu gucken, aber äh, auch die Qualität des Wassers, was wir nachher dann in die Eich, in den Vorfluter äh, ein, einspeisen. Die Sache ist so, was man oft vergisst, ist, dass auch Regenwasser äh, Schmutzpartikel transportiert. Feinpartikel, die von der Straße kommen, Öle, die auf der Straße sind, die werden mit dem Regenwasser in den Vorfluter, in unserem Fall in die Eich, eingeleitet. Äh, die großen Partikel werden in einem Schlammfang gefallen, gefangen. Dann wird das Wasser in einen Sandfilter geleitet, äh, der mit äh, Schilf bepflanzt ist. Dadurch wird dann das Wasser gefiltert. Das hält auch die Feinpartikel dann zurück und wird dann in das erst in das Regenrückhaltebecken geleitet und dann erst in die, in die Eich. Wéi ech virun zwee an engem hallwe Joer am Wirtschaftsministère den Dossier vun den Aktivitéitszonen iwwerholl huet, huet ee vu mengen allerbeschten an allerléifste Mataarbechter zu mer gesot, Ech maan eng Wett mat der, dass du an dëser Legislaturperiod keng nei Aktivitéitszon wäers aweien. Abee, ech war deemools ze vill perplex, fir op déi Wett do anzegoen. An ech mengen, en hat och Chance, well soss wier et haut den Här eng ganz deier ginn. Ech muss awer och zu senger Verteidigung soen, dass dat hei jo eigentlech keng ganz nei Zon ass, an deem Sënn, dass se jo schonn en cours de route war an och schonn zimlech laang. Mir wëssen, déi lescht zwee Joer ass den Timing agehale ginn. An duerfir wëll ech jidderengem wierklech félicitéieren, dee sech dofir engagéiert huet, fir dat ze maachen, dass dat geklappt huet. Also bravo! Dir Dammen an Dir Hären, mat dëser Zon hei realiséiere mer eigentlech een duebelen Objektiv, an et ass elo scho vill ernimmt ginn. Engersäits encouragéiere mer, wéi gesot, de wirtschaftleche Wuesstem a schafen Aarbechtsplazen, besonnesch jo dann och hei an der Géigend. An ech kann lech och versécheren, dass d'Regierung eng ganz Rei Projeten am Westen huet an déi och wäert ënnerstëtzen, och an deenen nächste Joren. Mee op där anerer Säit wëlle mer, wéi gesot, och déi Nohaltegkeet, den nohaltege Charakter vun deenen Zonen, do wou mer Aarbechtsplaze schafen, onbedéngt bäibehalen. An an deem Sënn huet déi heiten Zon effektiv Virbildcharakter, vill Oplagen, ganz vill Oplagen, während, iwwert déi während der Konzeptiounsphas villäicht nach de Kapp gerëselt gouf oder wou deen een an deen anere wierklech net verstan hunn, wat dat soll, déi ginn haut appréciéiert, well se eeben och derzou bäidroen, dass déi Zon herno och liewenswäert ass an dass d'Leit gär heihinner schaffe kommen, dass se sech hei wuelfillen. An dat, denken ech, ass e ganz flotten Aspekt, iwwert deen ee sech wierklech ka freeën a wou mer, wou ech iwwerzeegt sinn, dass och aner Leit sech wäerten e Beispill huelen, wa si hir Zon plangen, dass se wäerte bei Iech kommen, fir ze kucken, wéi Dir dat gemaach hutt. Ech hunn héieren, et wieren nach puer Parzelle fräi, mee ech sinn iwwerzeegt, net méi laang. Dorobber wetten ech. Villmools Merci. D'Rout Kräiz Lokalsektioun hei vu Kielen ass elo säit 20 Joer aktiv. Dat ass nach relativ jonk, wann een et vergläicht elo mat der Escher Sektioun, déi elo moar 70 Joer feiert. Mee wann et heescht jonk, dann heescht dat net, datt et awer net dynamesch ass. Vun de Grënnungsmembere vun 1996 sinn do och nach eng ganz Partie am Comité derbäi. An do wëll ech besonnesch d'Grënnungspresidentin, d'Milly Schandeler, ernimmen, déi während méi wéi 18 Joer mat Dynamismus d'Sektioun gefouert huet an och haut nach mat Elan dobäi ass. Op der Récksäit vum Programm, deen op Ärem Dësch läit, do gesitt Der den Detail vun de Schecken, déi mir iwwer 20 Joer ausgestallt hunn un d'Croix-Rouge an och d'Resultat vun 20 Joer Quête. Mir kommen do op e Montant vun iwwer 421.000 Euro, déi d'Lokalsektioun zesummegedroen huet. Villäicht nach ee Wuert zur Quête. 2016 hu mir an der Gemeng 21.832 Euro kollektéiert, dat ware 5,7 Prozent méi wéi 2015. D'lescht Woch hu mer dunn matgedeelt kritt, dass mir souzesoen d'Bronzemedail erreecht hunn, wann een d'Resultat vun den Don'e pro Awunner an der Gemeng kuckt am Verglach zu deenen anere Gemengen. Just Réimech an Iechternach waren nach besser. Dëst formidabelt Resultat ass bestëmmt och dorobber zeréckzeféieren, dass mir hei an der Gemeng nach 53 benevol Quêteuren a Quêteusen hunn, déi an all Haus vun der Gemeng perséinlech virstelleg ginn, an dat schonn heiansdo säit laange Joren a Joerzingten. Alle Leit, déi d'Dier opgemaach hunn an och eng Spend ofginn hunn, e grousse Merci. 2015, 2016, dat ware Joren, do kann een net iwwer d'Croix-Rouge schwätzen, ouni iwwer d'Flüchtlingskris ze schwätzen. Dir hutt dat alleguerte matkritt. Mir waren do a si ganz engagéiert, geréieren nach ëmmer hei zu Lëtzebuerg ronn 2.000 vun deene 4.000 Better, wou Leit kënnen opgeholl ginn. D'Leit sinn och nëmmer an der Phas, déi d'lescht Joer ukomm sinn, dass se op Décisioune waarden, leider ze vill oft, leider ze vill laang. An dofir musse mer op deem doe Plang nach weiderhin aktiv bleiwen. Mir versichen als Lëtzebuerger Rout Kräiz, dat doen ze maachen, wëll et muss gemaach ginn, awer och eis derzou bäizedroen, fir ze verhënneren, dass net Leit mussen ëm den hallwen Äerdball lafen, fir kënnen iergendwou ënnerdaach ze kommen. An dofir si mer ganz vill an der Géigend vun de Krisenhäerder vun dëser Welt present an aktiv. Léif Member vun der Sektioun Kielen, Mënschen hëllefe Mënschen, dat ass ee vun Äre Mottoen. A mat all Ären Don'en, déi Dir all déi Joren iwwerwissen hutt, drot Dir derzou bäi an nach vill aneren Aktivitéiten an hëlleft domat eiser ganzer Gesellschaft. Besser kann also Äre Motto net sinn. Dir drot mat Ären Engagementer derzou bäi, datt ëmmer weider geet mat der Mënschlechkeet an der Toleranz an datt dat keng eidel Wierder bleiwen. Duerfir soll Är Sektioun och an der Zukunft kënnen ënnert deene beschtméigleche Konditioune fonctionnéieren. Déi Ënnerstëtzung, déi Dir dofir vun der Gemeng Kiele braucht, déi soll Iech garantéiert sinn. Mir an der Gemeng Kiele sinn houfreg, datt Dir esou e formidabelen an impeccabele Parcours gemaach hutt a sécherlech och nach weider maacht. Äre gudden Numm fierft schliisslech och op d'Gemeng Kielen of. Dir wësst, wou Dir eis fannt, wann Der eis braucht. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot felicitéieren Iech zum 20. Anniversaire a wënschen der Sektioun Kiele vum Roude Kräiz mat an der Spëtzt hirem President Nestor Didelot, all senge Comitésmemberen an alle Leit, déi benevol ëmmer do sinn, wann et gëllt, weiderhi ganz vill Succès. Haut ass et esou, datt d'Pompjeeën deelweis en Aushängeschëld si vun eiser Gemeng. Ech mengen, wann dobaussen eppes geschitt, wann Misär ass, Nout um Mann ass, déi éischt, déi ëmmer ugeruff ginn, ass den 012 a ganz oft sinn dat d'Pompjeeën. Wa mir de Misär hunn doheem oder iergend ee vun eise Matbierger, da sinn si déi éischt op der Stell. Si sinn déi Leit, déi am éischte mussen do sinn, mat dem Material, wat gebraucht gëtt, mat aller Leit, déi se zur Verfügung hunn, gutt ausgebilte Leit mat guddem Material. Dofir si mir zoustänneg, déi Responsabel vun der Politik. Well hir Ausbildung, hir Ausbildung ass de Garant fir en héije Sécherheetsstandard, dee mir alleguerte brauchen, dee mir och verlaange vun eise Leit dobaussen. Si maachen déi Schoulen net fir näischt. Si kréien och net fir näischt hir Aarbechtsstonnen fräigestallt, fir kënnen esou Studien ze maachen. Dat ass och wichteg. Et gëtt eis jo och e sécheren Deel, datt dat, wat si an hirer Fräizäit maachen, ofgeséchert ass a richtig ass, an dat, wat se uleeën, Hand uleeën, och déi richtig ugeluechten Hand ass. Fir eis ass dat ganz wichteg a fir si sécherlech och. Pompjeeswiesen, dat kann ee léieren, hunn ech mer soe gelooss. Mee Pompjee sinn, dat bass de. Du bass et mat Läif a mat Séil. Entweder du bass et oder du bass et net. E puer Donnéeën zu deem Fuerpark, wat mer elo hei ersat hunn oder ersat ginn ass. Am Gemengerot vum 4 vum 12 2014 hu mer de KDOW, e Kommandowagen, Bestallt. Ass ëmmer si déi expressiv däitsch Wierder do, et ass een dat net esou gewinnt. Ech si keen Pompjee, ech sinn doranner guer net doheem, mee ech fannen déi Ausdréck ëmmer immens flott, KDW oder MZV, Mehrzweckfahrzeug, dat ass richteg flotte Ausdréck. Mee wéi gesot, si stinn nach hannendrun. Mercedes, dat ass de Kommandowon, deen hu mer kritt. Et ass e Mercedes-Auto an de mat vun der Carrosserie Röhmen, déi hunn dat zesummegebaut. Genau wéi den Ivo Dely hannendrun, dee kënnt vun der Firma Jourdain an do huet och den Opbau d'Firma Röhmen gemeet. Déi zwee Autoen zesummen, dat ass eng Valeur vun ongeféier 117.000 Euro. Wa mir eppes hunn an d'Pompjeeë gi geruff a si gi gebraucht, dann ass et net méi wéi normal, datt dat Material, wat se hunn, och sécher ass, wou se domat fueren an datt se déi Saachen, déi se brauchen, och dran hunn, wa se op der Plaz ukommen. Dofir déi verschidde Gefierer. Mir soen ëmmer, dat bescht Material ass gutt genuch. Wéi huet elo déi DG gesot, et muss kee Rolls-Royce sinn, et kann och e Jaguar sinn. An domadder schléissen ech of. Villmools Merci fir Äert Kommen. Hutt vill Spaass mat Ären neien Autoen, mat Ärer Kommandowon a mat Ärem Mehrzweckfahrzeug, wat hei hannerëmmer steet. Haalt et an Éieren, versuergt et gutt, dann hutt Der et laang, well iwwermuar kritt Der keent méi. Ech soen lech Merci. Voilà, huel du de Kommandant. Dat ass jo och Kommandowagen. An da kriss du, Christian, deen aneren. Da kriss du de Won, de Schlëssel vun deem do Won, an de Chef kritt d'Schlëssel vun deem do Won.